Pamene ndithu kampeni yafika pachi inde taona ndithu kuti achipani cha United Transformation Movement nawonso ndithu ayikokera gemu kokuya kwambiri chifukwa ndikuti akutipula kwambiri pa ground kumenya ndithu kampeni yovuta kwambiri ndi cholinga choti akope anthu mwina ndithu pa chisankho chimene chachitike pa 16 September chaka chino cha 2025 ndikuti ndikuzapeza mwayi ndithu olowa mboma. Ndeno posatira zimenezi tinaona ndithu kuti chipani chimenechi chinachititsa ndithu misonkhano yake yoyimayima. Misonkhano imene anachitira ndithu mboma la Lilongwe kumeneku amati chakwa matapira uku. Tikupita kuti kwa anthu ena amene ndithu amakhala ku Lilongwe akudziwa dera limene la kwa matapira, kwa amene ndithu samakudziwa bwinobwino ndikuti ndikuchoka cha kukang'oma kumapita cha kusogolo kwake uko kumeneku ena amakutchula ndithu kuti ku Lilongwe mpenu. Ndeno pa misonkhano imene tinaona ndithu kuti mtsogoleri wa chipani chimenechi omwetu ndi Daliso Kabambe iwo ndithu amafotokoza kunena zona kuti akuti chipani cha Malawi Congress Party mosogozedwa ndi Dr. Lazarus Chakwera omwe ndithu ni mtsogoleri wa dziko la Malawi. Anthu amene wandithu sakuyenera ndithu kuti avoteredwe pa chisankho chimene chachitike pa 16 September chaka chino cha 2025. Nkhani imene ikubwera makaposeta ndithu kuti akuti amene wakuchoka mu chaka cha 2020 kuzafika ndithu mu chaka cha 2025 anthu amene ndithu achita zinthu zosokoneza kwambiri ku dziko la Malawi abwesa ndithu umphawi wochuluka ku mtundu wa Malawi. Umphawi umene wabwera maka ndithu kuti mitengo ya katundu osiyanasiyana ndikuti yakwera kwambiri zomwe ndithu amalawi ambiri akukanika ndithu kuti apeze zinthu zofunikira pa miyoyo yawo ya siku ndi siku. Chifukwa iwo amafotokozanso maka kunena zona kuti potengera ndithu ndi kukwera kwa mitengo yomwe ilili panopa kusiyanisa ndi imene inalili kalekale ndikuti kalekalero anthu ndithu amatha kukwanisa kupeza zinthu zosowa zawo, koma padakali panopa ndikuti katundu anakwera kwambiri nde amapereka chitsanzo ngati ndikuti sopo amanena zona kuti munthu amene anali pa mtengo wa 50 kwacha pamene padakali panopa ndikuti anafika ndithu pa 1000 sopo imweyo. Nde amazafotokozanso kuti ngati mtengo wa fertilizer ndikuti mu zaka zambuyomu unali ndithu pa mtengo wa 18,000 thumba la 50 kg pomwe padakali panopa ndikuti lafika pa 160,000. Amazatchulanso mtengo wa mbewu ya chimanga imeneyo ndikuti amati 10 kg ndikuti mu zaka zimenezo mu zaka za ma 2017 kuzafika ndithu mu chaka cha 2020 ndikuti mtengo wake ndithu unali pa 16,000 komano padakali panopa ndithu mtengo umene unafika pa 138,000 Malawi kwacha. Ndiwo amapitiriza maka kunena zona kuti potengera ndithu history kapena kuti mbiri ya mbewu ya chimanga sinakwerepo mosakhala bwino maka ngati imene yafikira padakali panopa. Chifukwa potengera ndithu kuti mu chaka cha 2017 kufika mu chaka cha 2020 ndikuti panatenga ndithu zaka zambiri mtengo wa mbewu zimenezi ndikuti unali uli chimodzimodzi osasintha. Nde anazayankhulaponso nkhani yokhuza ndithu ndi ndalama yakunja chifukwa kuti munthu ameneyo ndalama yakunja ndalama ya America imene US dollar inakhala ndithu ikusinthidwa kwa nthawi yayitali pa mtengo wa 732 kwacha komano atangolowa ndithu amene wa Lazarus Chakwera ndi chipani cha Malawi Congress Party ndalama imene inapeza zoti yakwera kwambiri ndithu pa black market moti padakali panopa mukufotokoza kwawo akuti ndalama imene ikumafika ndithu pa 5,000 Malawi kwacha zomwe ndithu mukuona kwawo akuti amene onso akapasidwa mwayi kuti apitirize kulamula ndikuti ndalama imene anthu ambekeze ndithu kuti izafika pa 10,000 Malawi kwacha ndikuti $1 ukasintha ndithu 10,000 Malawi kwacha. Nde anapitirizanso maka kufotokoza kuti anthu ndithu ayembekeze kuti fertilizer ndikuti adzagula modula kwambiri chifukwa ndikuti mukuyankhula kwawo akuti atha kuzafika ndithu pa mtengo wa 500,000 Malawi kwacha ndipo mtengo wa sopo ayembekeze ndithu kuti azafika pa 10,000 Malawi kwacha zomwe ndithu ndi zinthu zizapweteke kwambiri tutu wa Malawi. Nde anasindika kunena zona kuti ndime ndithu dziko lafikira padakali panopa likufunikira ndithu kuti kusankhidwe munthu amene azakhale ndi ukadaulo maka ndithu kumbali ya chuma yonena kuti atha kuzakwanisa
kukonza ndithu mavuto amene abwera makaifa cha usogoleri wa Malawi Congress Party. Nde iwo anafotokozanso maka kunena zona kuti potengera ndithu kuti iwo anagwirapo ntchito mboma, anagwira ntchito ndithu ngati governor ku Reserve Bank, ali ndi ukadaulo umene ndithu utha kuthandizira kuti atati asankhidwa nde kuti chuma cha dziko la Malawi azakwanisa ndithu kuchibwezeresa bwinobwino. Nde potengera ndithu kuti pa msonkhano umenewo anayenda ndi running mate awo omwe ndi Dr. Matthews Ntumbuka. Iwo asotu anathirapo ndemanga pamene amanena zona kuti kuchoka mu chaka cha 2020 kuzafika padakali panopa Dr. Lazarus Chakwera akha ndithu akupitiriza kunama ku mtundu wa Malawi mpaka na ndithu panopa mfundo zimene akupereka ku mtundu wa Malawi ndi kuti zambiri ndithu ndi zabodza. Komano iwo akuti akasankhidwa ndi kuti azaonesesa kuti aphunzitsa achinyamata maka ndithu njira ya makono yamaka zogwisa ntchito ndithu kompyuta zimenezi, zimene ndithu zizathandizire achinyamata amenewo kuti azatha kupeza ndalama zimenezo zizabwera maka pa njira ndithu za technology zimene ndithu azawaphunzitse achinyamata amenewo. Ngati muli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi mutha kutuza ndemanga ameneyo ku comment section, koma tikamapereka timekezenso maganizo anzathu. Tisayiwale kupanga like video imeneyi komanso kupanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News, ndicho kuti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kufikirani mosavuta.